ខ្ញុំចំណាយបានសូមនមស្ការចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពដល់ពុំពុះទាំងនេះសូមក្រាបថ្វាយបង្គំណាគោរពព្រះអង្គចាស់តាណាគុណចាស់វិនិយោគុណចាស់ធម្មាភិរតាព្រមទាំងគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈទាំងនេះសូមណាគោរពលោកមេជាទីគោរពព្រមទាំង ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នឹងដែលបាននិមន្តចូលរួមសិក្សារៀនសូត្រនៅក្នុងសតបឋានដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនឹងដោយណាលំអនៃទេសនាដ៏ក្រៃលែងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែង นะมีภิกขุทั้งหลายนะอนิจจังหลายก็ใบมีสมารดัยมีสัมปชัญญะมีภิกขุทั้งหลายนี้ที่อนุสาสนัยของพระตถาคตนะมีในทางอนุสาสนัยนั้นคือเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะมีในทางประดายให้ประดายเตียดรำลึกเรื่อยๆนั้นอนุสาสนัย นั่นให้พระองค์สงสัยในក្នុងมหาปริณิพพานโสดเด่นพระองค์สงสัยธรรมเนียภิกขุทั้งหลายเนี่ยทั้งหลายโจมีนคลวนจิตก็โจมีนคลวนจิตสารณะมเนียภิกขุทั้งหลายเนี่ยทั้งหลายโจมีนทัวจิตก็โจมีนทัวจิตสารณะมเนียภิกขุทั้งหลาย ตาปิโคเมียนครูนจิตก็เมียนครูนจิตสารณะนะเมียนทัวจิตก็เมียนทัวจิตสารณะตาโดยมาได้มเนียภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เมียนการกำหนดดังในกายขนมกายนั่งปองตรงตรัสสัมไดเด่นนั่งกำหนดดังในกายขนมกายกำจัดบ้องในอภิเชษนั่งโตมนัสนงโล มีในฐานเมียนปรากฏได้จำรานในกายานุปัสสนาสัตตปทานนะกรุปเอริยาบทแต่งบุญสมบัยเด็กดาชงตุยนองกากรรมรากายกรรมราเวจางิชเวงิสลามไวไวต่างอ่อนนั้นนั่นคือเตรียมเมียนสติหนังสามปัจเจเนะนองกาดังในเปรได กิจต่างอ่อนนุปปเปตเตอร์โดยการกำราเชียนเตอร์บกเหยียดเชวเหยียดสดำนะอันนั้นคือเมียนสเตเมียนสามปิเจเนียกำหนดดังในกายขนมกายกำหนดดังในเวทนีขนมเวทนีนะโดยได้ยังศึกษาในเวทนีปิมัสสัลมันนั้นเรียนบานมวยเมาไฮนังเวทนีอุปัสนาสัตตปทาน ให้กำหนดดังชัดนองชัดนองทัวนองทัวเมียนภิกขุทั้งหลายภิกขุเมียนกาจำรานโดยสติปัฏฐานบุญนี้สมุทฐานเช่นเนี่ยเมียนคล้วนจิตก็เมียนคล้วนจิตสารณะนังเมียนทัวจิตก็เมียนทัวจิตสารณะนังปองตรงตรัสสัมไดโดยเฉพาะเหตุโยมปุตตบริษัท นั่งเจเนียเมียนกาดาวเนอร์ประโยชน์ตระหนักใจจังใบเจตีปังตีระลึกหายเจเนียเมียนเซลนั่งเมียนในธาดาวเนอร์ประโยชน์ตระหนักใจเจตีปังตีระลึกนั่งหายเจเนียเมียนเซลสดับประโคเจียบรอกระดัย นั่งนี่เองนะได้จีการประพฤติตื้อดับใบสมรจเนยสมาปฏิปติเตียนนั่งในในทางเจเนียเมียนเซลเซลปรามเซลบุ๋มใบเซลดอกนั่งเซลบุ๋มใบนามาขายปรามใบดองจังเตยไงปรามกาปรามโรยดับใบกาปรามใบโรยดับบุญกาด ดับปรามกาให้ดับบุญโรยดับปรามโรยนะจังคือในขนมมวยไข่นั่งปรามใบดองนี่คือเจ็บปรมจารย์โทรบอกกระห้องนะรุมแมงกับประตูดับใบทัวร์นั้นวิเชียนังวิมุตเอาเจ็บฉบับเรื่องกระทาเฟอร์วิเชียนังวิมุตเอาจักรลาองสมแดงดอลในประ
rót tận nã trai, nãy cướp bút cướp thua cướp sáng, chỉ tìm phần tiền lực đòi ca nó mất sạc ca tam phơi cai cả đói, tam phơi vía cha cả đói, tam phơi chặt cả đói, nàng chưa pro cả đấy rồi lực đòi cướp bút cướp thua cướp sáng, nàng hái để xa nơi sờ, nàng sẽ đáp nơi thua rồi bỏ bê sam sam phật. Nàng đâm bay chìa ca dô, nàng đâm bay chìa ca châm bàn tới đòi bàn nhá, nàng nơi khăn ông ca bàn, nàng nơi sức tập bật hàn đại chìa tua của sọ, nàng ca cạt lãn, nàng chìa ca bàn nơi sức tệ xăm bật chìa nhẹ, miền này thả. Chúng tôi sẽ tệ xăm và chơi nhẹ để trở cả lãng này cứ mình mến cả lãng đôi ca sẽ đập tay mà dàng tê. À xay đôi ca đo nơi bởi rốt tầm nặng trái chìa tì bằng tì rực lực nâng chìa bạch cháy. Rồi thấy ca miền sâu nâng có chìa bạch cháy, ca sẽ đập thua nâng cứ chìa hạt chật. Rùm cho mùi nâng ca tròn chằm. Đôi chân này hãy cứ phơ áo ân trì miền sự thiê. Sự tế vì rì dễ xa mạ thị bàn nhà nâng châm ra ân lãng. Nâng miền nà pro cực đấy miền sự tế miền xăm bạch chế nhẹ tiền. Nà miền sự tế miền xăm bạch chế nhẹ nông ca chiên từ mục chiên thoại trao dễ chuyên. Dễ xa đam vầy vầy tầng ọt nâng tiền. Nà bộ bật tử chìa ca cùng chặt bọn nữ ca dù khóc nông ế rì dạ bọt nụp nụp tiền. Nà đếch đá chôn cười ca cầm rạc đầy cầm rạc chơn vầy vầy tầng ọ. Nà xung bay nực nông ế rì dạ bọt tôi nà miền nà bệnh nè cầm rạc mà riêng đầy vầy vầy tầng ọ. Nó cứ sắp tay chìa ca bộ bật tử này vía vô thiết đại ca lãng phí kê rì dạ đọc bọt chật. Nà xung bay tầy ca cầm rạc bộ bồ mọt này dây nâng ca cùng rác chăng thêm nà ca lếp tức mọt châu tư rư cơ tụ tu tiên lư thôi chì này dây ha phần tố bóng ưu cha rạc bác xa vãi cục bấy chì nẹ miên nơi sức tệ xăm bạc chê nhẹ nà nông ca đăng khluôn thạ cách tầng ọt nút đai bộ bật tư nâng cư ọt mên chìa sạp bộ cô nát vừa ỏi xâm rạch tế cư ạch sai đời xa chất ni ánh tiền. Nà chìa nẹ cất ná đâm bây ỏi xâm rạch cách nụ nụ nâng đời côn cha nực hơn chân tư sạch đập lục rù kẻ bận đất chìm cha chân tiền là nâng cư đời xa xì cơ đây chìa đẹp là chất nực cất nâng viê cát là nâng tư gồm miên bùm non đâm bây sạch đập nâng ỏi chúm ra anh ta đòi bánh nha. Nâng chân tử vì ọt mên chìa sạch bụt cua mà cạt lại mới chọn chân tê tiền. Nà sụp hiếp này ổ bà ni sẽ dẹp bạch chay rồi bỏ chật nâng cạt lại màu chân. Nà chân tử có vầy vầy cục bạp giang vì bụt phật tử tam hai phòl chân ai tiền. Nà tâm tay có rõ nạch hà dường nữ nông tì gà lại mùi. Nà cứ miền nẹ cực cồn đôi chìa bóng chắc ta chắc vì nì dô hay chắc thòm mê phía rực tàu nâng dường phơ vẫy cứ dường trâu prôn priêng khní. Nà bị khổ chư mùi nâng bị khổ khổ chư mùi nâng xa mần đây cứ trâu prôn priêng khní hay bị khổ chư mùi nâng ô ba sọ ba sĩ ca. Nà được khang lục mì ấy chẳng tiền nà có miền ca. Nà xa xua chưa dụ bò đôi bọn chạc ta. Nà xua màu cân nà ấy chẳng tới đâm bầy. Ôi cân nà nâng chùi bà kênh chưa dụ bò ấy chẳng tới. Nà chẳng tới cô à chụp bật tới đôi ca prôn priêng khní. Nà xa xua khní chẳng tới cô dương phơ kịch ca nghe nâng tới nâng chẳng tiền hay. Nhưng cả ná miên là chia sài môi mình sợi cho chặt cực cực nè đất tay để nâng chia sài cái lại nâng chẳng lục miệng. Nà mình sợi cho chặt cực cực nè đất tay hay mình sợi cho chặt chạy cái ca như ấy nông nè đất tay để cần tay thả mơ tới chia bà giàu cháy có ảnh mô tình nè bộ phần năng để nâng lúc mía qua lắm mà dù đại hay nên chẳng anh tiền là
nâng chẳng hãy có ra nè thà cho ruộng bậc kên chia dục bò lại bậc tân nâng anh tên chẳng đâm bay sẽ cái đây chùm ra bọc bậc con mạch chạy nhật nhôm bậc tổ bòi sát tên nâng rồi chẳng hãy cứ nơi chìa sọc ấy đi nơi chìa sọc nực nông sơ nơi chìa sọc nực nông ca sắc xa riêng sôn chẳng tơ tên nè cầm áo và cách ca nghe nắng viêm máu chỉ rương cùng vò chả nữa tiền nè máu rương cùng vò chả nắng riêng thua mình chạm thế nè nắng viêm chẳng tiền chẳng thấy nè tuần cha nhiệt nhiều bộ tập bò để sập sầm khăn lắm từ dương sẽ đập sắt xa riêng sâu thua à rồi thấy nè bật riêng sầm lắng nà bộ Phật tử đời ca cũng nọt đăng cai nong cai vậy này quên nà bản miền luôn ai chỉ có nà miền luôn ai nắng chỉ xả rầm nà nà chấm ra nơi Tây Phật Hán cũng nọt đăng cai nong cai cũng nọt đăng về tình đi nong về tình đi cũng nọt đăng chất nong chất nà cũng nọt đăng thua nong thua vậy này quên nàng tự miền sở rầy thiếp tam lời chật nàng bị ai kể rìa chứ lúc miền nàng ca ai kể rìa tam lời chật nói nàng bị nòm màu nơi sẽ cái đầy sập bền nàng phục bật tới nàng đòi chật nàng cứ bị cha ra ná sắc xa nông rương thô à nàng tự nàng miền chật nơi chìa khẳng nông chân tư bị bố nàng bị bố đăng thà nà sự phép này chỉ vật rồi bỏ dường đấy nà miền tây bị lìa dú rồi chập nà khay dú rồi khay nà vì khay vì men về đây liền nà đập một thầy cho nam ấy đấy sạch bát à tự bát à hay mình đang thắt đầu của phần đằng ngọn cần của phần nắng của mát xâm bao mà mình đang lục miệng nè trầm tập đỏ tầng hàm chân hay là tầng hàm châu của phần nắng tới là nắng bắn bắn lên của mát nè để cho nên hãy từ nè còn tại của Phật tử đại ca sắc xa điểm sâu nực nồng thô a của phần nắng của bồ nhiệt nhôm nè đạt ba tới nè một pê chẳng tới tam thôn thiền dương về mình sâu miến dương phơ tam sa mạt tập hiệp dương tới tiền hay để xa sơ để xa u bảo sập hay miến pro cật đấy nữ đời cá mình prasicha sệt tới nè càng coi trào lan xin từ một nghĩa về nghĩa sâm nghiễm của nữ đời sệt sam bị chơi nhẹ tới nâng hay môn nâng để dế có từ miền sma đầy đằng thả ta ca để dế nó bị cà bị ai mau tiền nè bồ tát sệt đầy niệm để dế chân máu rồi có chặt nắng chía sự một hàn đòi về chơi về nhập vừa ở sập địa rùa cà lan nè rùa này cứ mình để dế thì mọt này nó tiền mọt mình đạt có mọt ấy nó mình để dế thì phần tái đó tập về chặt cân này dễ bây giờ thiệt năng à việc sai màu từ ao mọt nó cái cầm ra tới đạt năng rồi lọt tới ta năng sự tham này sầm lên nó nè mà hà phù thủ nó việc bạc khnề tới từ ao sầm lên nó ca là việc chẳng tới mờ máu khơi bờ rọt này dễ chẳng tới phần tái cả bất vẽ chay về nhặt năng ca láng đời xa miền chặt chĩa sầm một thảm và bản năng tệ. Để cho nên hơi được khả năng tích ca nghe vậy và vậy cứ trời cực cồn, trời bộ bật tử đòi thổ nà, cứ trời bộ bật tử đòi xăm và chênh nhẹ đòi sạch tệ xăm và chênh nhẹ tớ mình xài mòn tiền nà, hay ba mình chân tế nà, chật ní cứ về lươn rồi khá nát nếu khả năng rương ca thật lẽ tớ khả năng sẽ cái đây xài mòn nè được non ca chẳng yết chẳng o được non ca năng thạ được non rương ba để khẽ năng việt thay lẽ lươn rồi ha tiền hiệp này ca để xa chất sập hiệp này ca ọp rum tu miền chất nít đôi chia đầm ná để đau nửa lơ phơi rồi ẩn chẳng tiền nè ta
bỏ hết nàng ta bắt sự tệ sam bởi trên nhẹ mình tích là cứ trớ thắt được nông ạ cái tệ liền nông lùm yên nông sự cái đầy sau sắc xua mầm bích nàng tiền đại việt trớ cả là nà, chẳng hãy bàn tha sập hiệp này chất này chỉ thăm mà chết rồi ha nàng ăn chất có rồi ha khăn có rồi ha nàng à khóc nâng có rồi ha nàng là sập hiệp này chất nàng chẳng con chắc nhiệt nhôm phút tập bò rì sát trời phải giáp cho môi nâng ca kết rồi bỏ chất này tiền nàng nàng hãy đại chỉ lẽ cả nạ này nẹ đề nữ đòi cả mình prasicha nơi sự tệ xăm về chuyện nhẹ tiền trời là miền ca bị cha là na tru tra bị nứt năng ru ven chưa rơi rơi chẳng tiền nông cái ca nghe cục bài giảng từng oh là từ cục vật tử đòi cả sắc xa cai nông cai chưa bỏ cả đây là sắc xa về tình ni nông về tình ni chặt nông chặt là thua nông thua tiền nàng thầy con cha nhiệt nhôm con tập bò đi sạt là con cha sắc xa là chưa mùi cái này nắng có đôi khi đại tiền công cài chặt là khóa chặt thầy màu riêng chưa mùi có đại chẳng hiện tới riêng khăn này ở tê thì nó nì muôn nà đòi sẽ cái đây sắp bài nà tự tạm vật tây nà ôi tây bà côn mạch chắc nà nhìn nhôm phụ tập bò đi sát nâng châm ra ấn đòi bà nhá à chúi luôn anh bà phân năng bán nâng có chơi rương xóm rùm hơi tiền bà phật tư đâm bay chúi luôn anh ôi rùi phát vi sẽ cái đây tục nà ôi rùi phát vi bọt ta xong xa nì nàng về chơi rương xóm rùm bà phật tư nông xâm mạ bà đế phật tư ở tư nàng chẳng nàng hãy bàn miên của anh chị tìm bằng nàng miên của anh chị con của Phật tử nực nông ca xâm lăng cài nông cài về tình yêu nông về tình yêu chất nông chất thua nông thua nâng tiền nàng chẳng anh nâng rồi chân này nà chị bỏ cả đây cứ ớt miên ở vầy xâm khăn xâm rạp dương nông lộp ni tê tiền nàng ấp miên vây vây thà ơi sầm khăn tê là vận tải rương đã sầm khăn cứ chiếc ca chầm rán đòi bàn nhá hơi tra đắng nơi rầy sạch chạ thổ là anh đi hơi chiếc cách chờ rương sầm khăn cứ là bậc tham mình toàn bàn tra đắng nơi rầy sạch chạ thổ tê trở tại chiếc niệm miên sầu bò đi sọc nâng chẳng tiền cả nay bơ mình toàn ban tra đằng nơi rây sạch chạ thua tế cứ trớ tay chế nệ miên sờ bò đi sọt hỡi sạch đắp sạch xa bởi thua rươi rươi tự tiệt tiền nâng nà cầm ôi rây sạch chạ thua có mình ban đắng sờ có mình bò đi sọt rồi sạch lập kịch giang mạch tiền nà cái lại nâng cứ mình ai bình đại bình đòi bàn thế nè thầy dương sẽ đáp sạch xa riêng sốt nè sạch tới sạch tới bật thàn dương riêng sạch tới vị ba sân ná chẳng sơ khlúc sơ bụt rút sơ bụt biêl mấy cơ tư tư ấy cho bờ xôi ấy vị ba sân ná vị ọt toàn cà mẹ này vị ọt toàn cà nụ nè bọc một phây xam sắp cho năm hơi ọt đai miên sơ lên tịch nụ nâng kịch giang mạch tiền nè bậc sanh tới vipassana mẹ thol cát láng là nấng cứ bật đà bài vào phun cho bậc an toàn cát hay ớt sel tiền nùng nè rồi ngay xong ta lô phe tô sạ mô hạ nè chẳng là nấng mình dập từ hai nè rồi chớ nói cao na đại nơi chỉ pro cả đây nấng cứ presama samput phong tung tra sam đại thà chuyện nè đo nơi prerotana trai chỉ ti phân ti rồi lắc hơi miền sờ nơi không mà hà bệ nếp biên là sâu tiền nè đo nơi prapot prathua prasang chỉ ti phân ti rồi lắc hơi miền sờ nấng cứ miền sờ pram à thà cả thà bình vô sờ pram sờ bầm bấy hay nấng sờ đọp à nấng cứ sầm rập nà nhiệt nhôm chỉ ô ba sọ ba sĩ cả nà chấm nai lục chắc có bật từ non sờ rồi bỏ bị khổ sung ruồng
ơi lo nó không sợ bao lúc mà cha tới hay con cha chia xa mà nấy có sung ruộng rồi quen nực nông sơ chỉ xa mà này nâng tử ấy tụp rực tử nâng chỉ sơ bò đi xót tớp sơ bài chặt tiền hay bà sân bà sơ nâng mình bò đi xót tế thì cha ra nà ta lọc mơ mà khá ấy mà mơ mà sơ hôn ấy mình bò đi xót sơ bài chặt rưu có sơ mò sơ mong chặt đó tiền nâng hay tại cao nà sơ mong chặt hay công tử rồi nà sao mà thả vị bà sơ nà nô nà ọt kẹt lạng bàn tế tiền phong trung tra sâm đại nhai bà sân bà nẹ mình bọ sâm bọ chớ mình chăng sài chanh tế nâng ai căn vô khlâm bán mình mềm chìa thân nạ tế nâng chân bà sân bà chong vô khlâm chớ trời phơ ấy trời bọ sâm bọ nâng hãy bà chong chăng sài chớ mà bỏ xong bỏ hết rồi chăng xài xài chánh bằng ác vô khlâm chờ bàn mình đá miên nè ná thà dân mình bỏ xong bỏ hết mình chăng xài chánh căn vô khlâm bán mình đá miên tế nông lột này nó nâng bỏ ông trông ta xong đài sẽ cái đấy nế dàng ná nè cá bỏ xong bỏ chờ nâng nè cứ đôi chỉ cá và bật tới chỉ nẹ miên xa lên chẳng tiền nè miền sao bò thì sót cầm chặt bong nữa thì cái đấy cột kẹt tam pleo cái nâng pleo về trà nè chấm nai ca chăng vô sai tránh cứ chỉ cá chấm rán tự đói xăm mà thắt nâng vị pa sơn á tự căn vô được lấm cứ mẹ hay nâng phò nâng tự căn vô lấm nâng bàn tiền nè nâng chăng được chưa việc tơ tài của Phật tự tam lục đập chăng tiền nè nâng chẳng tiền chẳng hay ca bộ Phật tử chỉ niệm miền thua chỉ tì bằng là miền thua chỉ xả nạn nắng là miền này thả cứ chỉ niệm đo nơi bồ đạt tận nạn trái chỉ tì bằng tì rồi lất thấy miền sờ bám sờ cầm bấy sờ bập là tam sầm cùn chẳng tử anh ấy thấy là cứ chỉ niệm miền thua chỉ tì bằng tì rồi lất là bộ Phật tử chỉ muối nâng cao ở phùng chỉ mở nữ sẽ tập thành tiền nè mình men men này tha trục sơn có bàn đai nè nó cứ mình à chê cái này bật trục sơn có bàn đai với tới chỉ bộ cột piel mà đã nè bộ cột piel cứ chỉ nè đại trục sơn nè mình chẳng được miệng nè với tới chỉ bộ cột đại sáp bờ rồi lấy sai cục mà đã nè lấy được bộ cột piel ấy à xe và na chạm piel liền năng bần đất ta nành chạ xe và ná phô chía chạ phô chân này dê nắng ê tam măng kệ lâm một tầm măng nơi khnông mông khô lơ sốt bộ khô lơ phiếu nà bộ phần tới đòi lệ kè nạ bày giáng tôi chờ đất tam phơi cái tam phơi về trá tam phơi chật đồ chú nái kà ná đầy miên lệ kè nạ tôi chờ đất tam phơi cái tam phơi về trá tam phơi chật cư chì bộ khô lơ phiếu lệ kè nạ này nẹ tru sớt cư chì bộ khô lơ phiếu thấy nơi trông cả lại nâng bóng xùm đánh mình ao xài cục tê tiền con bà cha nhiệt nhôm bố tờ bò đi sát kết mơ tiền con ta xót ta bị khổ đời nẹ trô trông nơi xây lập con màu khoa phê xa má xăm bốt con ta nè dây lư tích có bọn mà nói chua bọn đấy nè con cha vi nè vô nè xâm đại anh cha anh cảm môn tên đìa nâng nâng đầm bay đầm lật nhiệt nhôm nà thôi đồng nai cho tôi coi presama sam phật nâng cầm ao lư mọi rồi nhiều nà đôi priền này sạt chập trầy nà bị khô này muôn mao coi presama sam phật tới nà đặt ba nà riệp chom tục đặt ba tới này dây kia mà mắt ti mắt hay pram rồi óng mà nẹt mà mắt lư so chiều chẳng tới bọn xua mà nếu là nón hay cho sầm lên ấy đôi chân nẹt nẹt sạt đôi priền sầm nành chập trầy chăng nơi bóng xuân chẳng bóng cung nực nông phê quân tự cột phê hà nón xa mà bật bóng tha bó bật bóng đòi châm ra vì khổ nì môn màu đồng bày của phê xa mà xàm bột bóng xâm đánh tha mà nế là nón nế cầm áo bó để sát tầng ổn hút chôl mà chụp tha cuột lời bóng ắt áo chôl mà chụp bóng nế cơ rõn tay bộ phê tơ đôi ca nì dê nà rì nhê rì nháy ọt chê
ណាស្ងប់ស្ងាត់នៅពេលដែលចូលមកគាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងព្រះអង្គអត់ឲ្យចូលមកជួបព្រះអង្គទេណាចាំបាច់និយាយអីដែលថាទ្រុសិលអត់សិលនោះណាសំបីតើពិខុមកអង្គសិលមិនបរិសុទ្ធព្រះអង្គគង់នៅក្នុង ណាវត្តវេលវ័នគាត់ចាស់មួយយប់ទល់ភ្លឺព្រះអង្គអត់សម្ដែងបារិមោកទេហើយចាប់ពីពេលហ្នឹងមកព្រះអង្គឈប់សម្ដែងបារិមោករហូតទៀតណាពីព្រោះបរិស័ទមិនបរិសុទ្ធរហូតដល់ចិត្តអរុនរះឡើងបានព្រះមហាមោគលានចូលឈានត្រួតមើលថាហេតុអីបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនសម្ដែងបារិមោកណាព្រះអង្គជ្រាបថាពិខុសមកអង្គត្រូវអាបត្តិហើយមិនសម្ដែងសិលអត់បរិសុទ្ធណាព្រោះបរិស័ទមិនបរិសុទ្ធ ចឹងហើយបានព្រះមហាមោគលានទៅប្រាប់ឲ្យភិក្ខុនឹងនិមន្តចេញអបុសោចេញទៅណាមិនចេញព្រះមហាមោគលានចាប់ដើមដៃរុញវូចេញក្រៅវត្តទៀតណាអត់មានទុកទេអានឹងគឺត្រូវរុញចេញហ្មងទៀតចាប់អូសចេញហ្មងណាអានឹងគ្រាន់តែប្រប៉ុណ្ណឹងហើយពីពេលនឹងមកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គឈប់សម្ដែងតាទីមករហូតទៀតនឹងព្រោះបរិស័ទមិនបរិស័ទ ដូច្នេះហើយគឺថាជាអ្នកដល់នៅប្រវត្តិណត្រ័យជាទីពឹងទីរលឹកជានឹងជាអ្នកមានជាអ្នកមានសិលទៅឈ្មោះថាណាគុណធម៌ទាំងអស់នេះក៏លយានធម៌ទាំងអស់នេះឯងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីជាឧបការៈដល់គុណធម៌គឺសតិប្បដ្ឋានកើតឡើងណាគឺសម្មតៈនិងវិបស្សនា កើតឡើងមិនមែនអាស្រ័យការស្ដាប់តែម្យ៉ាងទេទៀតណាខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទពោលអញ្ចឹងមិនមែនមានន័យថាការស្ដាប់មិនសំខាន់ទេណាពីព្រោះសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺជាអ្នកស្ដាប់ណាមានន័យថាអ្នកស្ដាប់គឺឲ្យឈ្មោះថាសាវកទៀតណាប៉ុន្តែស្ដាប់នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងភាពជាអ្នកមាន ជាអ្នកមានសិលទៅផ្សំគួរដើម្បីទទួលយកនៅធម្មរតនៈណាមានន័យថាចិត្តហ្នឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅក្នុងសិលណាទៅផ្សំគួរមានន័យថាជាចិត្តស្អាតទៅទៀតជាចិត្តស្អាតជាចិត្តណាមាននៅគុណធម៌ទៅផ្សំគួរទទួលដាក់យកនៅណារតនៈសម្បត្តិ ណារឺកថាបុគ្គលមុននឹងត្រួតត្រងគ្រឿងអលង្ការគឺត្រូវតែសម្អាតជំរះកាយនឹងឲ្យស្អាតហើយអស់មន្ទិលហើយទៅណាត្រួតត្រងនៅគ្រឿងអលង្ការណាមានសម្ពុតសម្លៀកបំពាក់ដែលប៉និតប៉និតហ្នឹងទៅវាសមហើយបើយើងខែលឲ្យប្រពឹកហើយទៅពាក់គ្រឿងអលង្ការនោះវាដែលទៅសមមើលអីទេអញ្ចឹងហើយណាបានត្រូវតែជាអ្នកមានសិលដល់នៅបរិតនត្រ័យជាទីពឹងទីរលឹកហើយត្រូវមានសិល นั่นคือพระองค์ตรงตรัสสงสัยในក្នុងมหาปริณิพพานสูตรเตนะมันอาจปันได้ปันดอยถ้าตรุษสัลก็บานได้มันไอ้เตนะเรื่องนี้ជាការពោលទំលាយពុទ្ធចក្រណាជាការពោលទំលាយព្រះសទ្ធំទេណាមកថាជាអ្នកបំផ្លាញនៅ ព្រហ្មចរិយធម៌បំផ្លាញធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមោះថាជាអ្នកបាចភក់បាចអង្កាមនៅក្នុងព្រហ្មចរិយធម៌ជាអ្នករយផេះនៅក្នុងសាសនារបស់ព្រះអង្គទៀតនឹងមើលប្រពន្ធណាទៀតណាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដូចជាអង្កាមដូចជាសម្រាមអញ្ចឹង ណាចឹងហើយយើងនឹងវាទៅជាបុគ្គលអភ័ព្វបាត់ហើយទៅជាអភ័ព្វបុគ្គលបាត់ហើយណាចឹងយ៉ាងហោចណាស់ទោះបីជាគុណធម៌គឺសមថៈនិងវិបស្សនានឹងមិនទាន់បានចម្រើនឡើងមិនទាន់បានកើតឡើងដោយសារឥន្ទ្រីនឹងនៅទន់ខ្ចីក៏ត្រូវតែជាអ្នកគត់មុតនៅក្នុងសិលនេះដែរទៀត ព្រះម្ចាស់ត្រូវបានជ្រាបថាដែលសម្មតៈនិងវិបស្សនាមិនអាចកើតឡើងបានត្រូវដឹងថាព្រោះសិលមិនបរិសុទ្ធណាព្រះបណ្ណមន្តានៃបុត្រព្រះអង្គសម្ដែងសិលវិសុទ្ធិគឺមានប្រយោជន៍ដើម្បីចិត្តវិសុទ្ធិនឹងព្រះអរហន្តសម្ដែងអត់មានអ្នកណាទេចិត្តវិសុទ្ធិគឺមានប្រយោជន៍ដើម្បី ទិដ្ឋិវិសុទ្ធិទិដ្ឋិវិសុទ្ធិគឺមានប្រយោជន៍ដើម្បីកង្ខាវិតរណវិសុទ្ធិនឹងព្រះអរហន្តកំពូលលើធម្មកថាណាព្រះបណ្ណមន្តានៃបទនឹង
hãy nực nông Phrasasna, Phraponna, Monta này bột mỡ ống hãy nâng Phrasasa vạ mỡ ống nâng Phrasakatha bần vô thả đốt mà hà nịa từng phì nực nông Phrasasna nâng chân nông ca bạc các Prumacharya thố rồi bọc Phrasama xăm cột tiền chân hãy nực nông sẽ cả đây nê con mẹ cha nhiệt nhôm Phật tử Bồ Đề Sát nhôm trẻ na nhôm ba có thử tại ngôn nơi khnông bệ Phật thật đầy cá hay nơi khnông bệ ắt tạ cả thà tiền là đội lục ru kệ mình đất chiêm cha lục tài tại rầm lật dương rười rười chẳng là ở an Phật thay bày đọ nà ơi mơ ắt tha gật tha nà trong đằng rương ra vây vây đằng o nà cứ nơi không bật trai bày đọ đằng hơi chẳng đại dương ban an bật trai bày đọ tới dương miền ca chạy đằng chẳng thấy cứ bật rực tạ để bắt tơ tam bọn chẳng thấy bọn sầm đai nhang mấy bị rùa bọn trên nẹt chẳng ôl phơi bạp dương tiền nà chẳng bọn sầm đai nhang mấy cứ dương bật rực tạ để bắt tơ tam chẳng thấy cứ ban sẽ cái đây sọc hơi tiền nà ban sẽ cái đây sọc chẳng không phải chụp bón là hơi ban và nhá lư chỗ ba là khơi nơi sạch chợ thua nằm tại chỗ bón ba mình con là ban và nhá lư chỗ ba khơi nơi sạch chợ thua thế có miến là sổ cái tệ của Phật tử nồng thẳng một đài tiền là năng chân năng chân nhom cả na chân ba còn tại lực lực nồng là sẽ cái đầy năng là hơi con mẹ cha nhiệt nhôm Phật tử Bồ Đề Sát đập sát xa liên số giang năng tới Phật Priêng mờ luôn ai chẳng tới tiền ắt miên nè na chui dương bàn thế cầu ta vì Phật con mẹ cha nhiệt nhôm Phật tử Bồ Đề Sát năng tự chui luôn ai là tự khơi ở Bồ Đề Sát đời luôn ai tiền năng cái này năng xem cái này bắt đầu mình sẽ cái đây chẳng đai cái năng bình tĩnh tới môn năng châu tới đầu là bình to được khả năng sự tập tập hàn phiêu nia tiền về tiền nia nụ phát sanh là sự tập tập hàn năng bàn tình dù mùi chùm luôn tràn là bình tay môn năng châu tới có niệm môn con cha vi ni vô đồng bay là bàn châu rùm sẽ cái đây năng tới tam con cha bàn sạch xa là tràn được khả năng Phật thật đầy ca năng đồng bay nhiệt nhôm Phật Bồ Đề Sát là bàn sạch đập thơ túc năng chất chùm của biệt phật thể đại ca tiền là riêng nghệ sâm đai đôi chỉ nhom cả na nhom ba ấy hay còn cha vi ni vô ấy nắng còn tai chuyện nghệ an chặt mai độ bỏ về địa chi thế là còn tai chuyện nghệ an sâm bật độ bỏ về địa chi thế nữa tiền đó là vận tai về thua tầng ngõ nói chuyện thua độ bỏ về sâm ma sâm phật nghệ sâm đai còn tai đôi chuyện nghệ bậc ca địa chi xa độ bỏ về địa chi bộ phận năng tề năng chẳng nhiệt nhôm Phật tử Bồ Đề Sát bàn lư bàn đập thua hơi, riêng để trâu đốc khát riêng để trâu chặt chóng riêng để trâu ôm rôm tu miền chất là nâng từ ót miền để ná thôi chùm nuốt dường bàn tề, còn sầm đái trâu miền khôn anh chỉ có trâu miền khôn anh chỉ xả rần nạ, là từ nà chẳng sầm rập tân đi môn sầm mạn mô tân đi ចំពោះអរតនៈទាំងបីដែលសេចក្តីគោរពនិងដល់សេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គតាដល់សេចក្តីគោរពនិងដល់សេចក្តីជ្រះថ្លាធ្វើនិងសេចក្តីរាប់អានព្រោះលោកចាស់ធម្មាភិរតានិងធ្វើនិងសេចក្តីរាប់អានចំពោះលោកមានអាយុដែលគង់នៅក្នុងទីនេះ អញ្ចឹងបានពោលដល់លោកគ្រូដល់សេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងរំលឹកពុទ្ធបរិស័ទដែលមានសេចក្តីព្យាយាមក្នុងការសិក្សានៅសេចក្តីពិតនៃធម៌ហ្នឹងប៉ុន្តែហើយនៅបានចូលរួមខ្លះៗនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍នេះហ្នឹងហើយដូចជាលោកគ្រូលើខាងដើមមកក៏យើងបានស្ដាប់មកគឺណាអាយុល អាយុបានហើយអាចកាន់យកពិចារណាបដិបត្តិណាអប់រំខ្លួនឯងបានទេប៉ុន្តែនៅក្នុងទីនេះនឹកឃើញដល់កាលដែលព្រះធម្មវិភីប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទាំងឯលោកគ្រូលើកឡើងចំចំណុចមួយដូចជាភិក្ខុទាំង 500 អង្គហ្នឹងគឺ
bọn hai màu hai bọn đánh chân tới bao ba sọ ba sĩ cả nắng cứ bọn ở đây chôn màu tên mà đón là hai mớ là nà đánh cái đoàn tế để đánh những chọc á chọc nê trăm tế đánh là hòa bọn ta sẵn xa với chân ngày mình tên còn là chẳng bàn chì bọn đầm bây ạ được cử từ đó là nè đại chôn một căn thơ mà vì này nè để khách đoàn ăn của ta đại cài rẻ non dần xe mày nâng bọn cung là nông đại nâng gạc thẻ hay rẻ non chôn được khách đoàn bài bằng cung bọn hai anh quý nông tì đất xong cuối nâng bọn bọc ca rạ bọn non tham mê là non ba vị khổ nà đại chôn một căn thơ mà vì này này mày mày nòng ngày này nè rồi này trời nè rồi này ai bị khổ nốt nè ai xem tiếng ai nơi ở sải ai tăng nơi xúc nơi nòng thua từng trầm tất cả năng bọn tất cả sinh đại trầm trề non năng ai nè bị khổ đại châu một cảnh thâm mà vì này nè mày mày nắng cứ ao sơ mà tiền ao sài nơi ao tăng nơi sốc nắng thu pram bậc cả mình đây là nón thu chẳng pram bậc cả nó đôi mà đại là mình đây là nón bị khổ đại châu một căn tham mà vì này đi tham mày nòng ca lại lại ní ao sơ mà tiền ao nơi ao sài ao tăng nơi không ba tờ mao cả sang hoa ra năng cho năng bắt thu bỏ lục lưu đại sầm đại ngôn lực năng sở đệ tông chỉ cứ đo sầm khan sầm ra nơi quân ở thu công phu bàn nè về chiều bậc ca ra sầm ra thôi ở thu từng lại chầm ra làng bàn đệ hay ở nhà từng lại nè hai nẹt tương lai tương lai nhỏ châu mau chỉ nẹt miền xa chỉ nẹt sông rùm được nông pa để mau chỉ nẹt bờ bờ đau ai chả ra được câu chả ra chỉ nẹt nà khơi phơi được nông tô chỉ nẹt sơ ma tiên sắc xa nông sĩ khả tương lai nông tì mùi ông bậc ca sầm này là bị khâu để châu một nông thâm mà bị này ních mây trời ơi nà sơ ma tiên đôi chân này nè mình đây là nón nè mũi tên ao sầm tên nè ao nơi ở sài ao tăng nơi xúc nơi khđong nè ân trì nơi khđong ca sừng ruộng ân trì sang vỡ ra cứ ca cột cồng thuê đòi sầm ở đây ở xa thuê đồng có sma đây là xa thuê nâng tì bì hay tì bấy bọn bọc ca xùm đây bà bè nâng thao sma tiến ai nơi ở xa đấy ai tăng nơi xúc nông bia xùm đầy nông bia xùm đầy cứ ai sma tiến ai tăng nơi ai ở xa đây nơi nông bia xùm đầy tách tùi chân tịch nâng tỷ bảy hay tỷ bốn cứ chuyển nhé đây là ban số ba tiên nơi ở sài tăng nơi xúc nông nông sĩ cái đấy xung ngọc cài cứ chia bộc cô để tăng nơi khắp đông là prey ngặt là prey tôi prey thom cục rô prey ngặt nâng tỷ bốn hay tỷ tám cứ chuyển nhé cho trời mình đi là nón vì khổ na đại châu một căn thơ mà vì này nít mấy thơ mấy trời nẹ rò khá ni ao xa mà tiên ao tăng nớ ao nơi ở sáy ao tăng nớ xúc khá đón thu tiếng pram bà ca ni ai nâng bộ ông bà ca xâm tay nơi khá nọc đai nâng bè gạch thịa rồi màu nâng cô bộ ông bà ca xâm tay nâng bia rương là bị khổ tương lai tụt bay chia bị khổ này cái đây bị khổ cái đây này ban chùm rán thu pram pro ca hơi là bệnh đau thu bệnh đau phao tiếng pi pro ca nâng pro cốt đo bậc cổ nung
hai thua pram praka đôi mà đại khát mà nêu bị khổ tương lai là cao na bậc cô nốt ban đầm qua sama ở đây tục non sơn đàn nắng mùi cao na đại bậc cô ban chùm ra nơi thua chẳng pram praka bệnh đau phò chẳng phí nâng sầm rách đôi bậc cô nốt hai phò chẳng phí praka ní phong bậc ca sầm đàn thà nà bà ban chấm ran thu chẳng phạm bậc ca nô rưỡi rưỡi nâng sầm rách nâng nâng ban sầm rách nâng pre arhat tập hòa rưỡi ba ô pa tiên nơi sao nâng ban sầm rách nâng anakia mi bậc cô khănong phật chấp bòn này phong bậc ca sầm đại đa cao na đại bậc cô nâng chấm ran thu chẳng phạm bậc ca nâng nà thu thì mỗi cử miên miên cá đầm co sma ở đây tục đong sẩn đá nâng mùi hay bị cha là na khơi như rươi rươi nơi cái tha mình sát miên đòi bàn nhà chỉ trương cầm nót đắng nơi thu chẳng lai đại cát nâng nâng rồi lột tới nâng mùi nâng vọng bậc ca sẩn đá cả na đại bậc cô miên sma ở đây hết châu từ bị cha là na khơi cài nâng mình sa hay nâng thua chẳng lái đây miền cà cát nâng cà rồi lột rồi hồ đò bây giờ là na nơi chuyển nhé sông co nơi cái nón à ha ở bà đi cầu hay chuyển nhé sông lăng khơi nơi cái nón lâu ní mình cù trầy ô nâng thì buồn hay thì phám chuyển nhé bây giờ là na khơi như rưỡi rưỡi chung buộc sang khá chẳng lái tha mình tiền cà thua chẳng phám tất cả ní miền nơi cái nón sẵn ra nơi chất nơi cái nón mình miền nước non sơn đan để chân bậc cô là hai bậc cô nốt nâng thơ áo sầm rách nơi phò chẳng pi bậc ca bần đa phò chẳng pi bậc ca cứ ba mình ban toàn sầm rách chia prea là hoàn thế cung chia bậc cô cứ là na kia mi bậc cô ban đấy nếu hư bóng sầm tai chầm pu bị khổ với ông đại cầm phong tại miền trung ngữ ngữ khang chẳng đỡ bóng thì môn tới khởi chẳng tới bọn sầm tai thu chẳng phạm bậc ca đặng ai nằm bay chia bờ giao sầm ra bị khâu khăn và sát sanh này này sầm ra chuyện đẹp đại miên sma ở đây khăn ca bị cha là na khơi như rưỡi rưỡi chia bờ ở đây nơi khăn lâu mình cùi trời om cùi rì rì chết có phá cha mình bàn trời ca mình bàn rì rì ấy chỉ mùi khăn lâu mình thấy có phẳng phẳng chỉ chiếm đặt cầm tay kia lại này miền chết bằng áo tới đầm bay bền này biển tại mày già nó vừa bật tới đầm bay chỉ bây giờ giang này anh trên sâu hạ đầm mồ tận này nam khoa khả năng nam mình lục kêu chỉ mồ trên sâu hạ đầm mồ tận này sa thưa na sâu mò cực cần là cần cha nâng chân lực nồng sẽ cái đây bằng to tới bây giờ châu lực nồng về tình này nụ phát sanh là sẽ bật than đến là bằng to vì ngày một mở tiệt nắng cứ dần dần bàn đằng là bàn đằng thôi về tình này phạm là phô được tam ân tri đến là về tình này phạm nắng cứ phô được tam ân tri mê này thả từ tam lời cái cứ miền sọc về tình này tục tục về tình này hay tam lời chất là sau mà nó tô mà nó hơi nắng ok khà tiền là chẳng cứ sau khi về thì nếu dẫn đằng hơi lệ cận nạ nắng cứ miền cà sau ấy nếu họ thật vẽ cua chỉ tì vật na chỉ lệ cận nạ hay tô khi về thì nếu miền cà sau ấy họ thật vẽ mình chỉ tì vật na chỉ lệ cận nạ hay sau mà nó miền cà sau ở rõm chỉ tì quạp chất chỉ lệ cận nạ tô mà nó về thì nếu miền cà sau ở rõm mình chỉ tì quạp chất chỉ lệ cận nạ nàng chấm nai ai ope kha về tình lý miền cá sau ấy ở róm chia cành đá chia lệ cành nạ tiền nàng chẳng cứ về tình lý này cứ tai miền cá cả là tam lời cái rồi viên sọc nâng tục nâng ánh sọc rồi lốt tục cả là tục rồi lốt sọc sọc cả là rồi cho nên hái tớp mình cua khơi thao về tình yêu nên chỉ khluôn rứa cơ chế rồi bọc khluôn tiền vì bữa ở ca cát lăng nơi sẽ cái đây sóc hay là ca cát lăng nữ tục khu về tình yêu để bắt qua tờ tam thời cài ní cứ mình men chia chùm rơ
nè mình men chia chùm rơ rồi bò dớn nè hái có mình á đầm bay nâng phần quắp ở về tình yêu nà muối cả làng bàn đài nè ông bà má thà tuần bạch cha cùng du chân tới sẽ cái đây tốt với bà con tam thời cài chân bằng quắp ở tục nâng á bắt từ bên bàn rồi ọt tiền nè nâng á cái lại nâng á thấy xu thà nó phê đây sẽ cái đây tốt tam thời cài nâng cao làng ta dân chưa rơ ở về cao làng rứ có đời xa dù miền bạch cha tạ tay ở cả làng mà ở tiền nè cái lại nâng hay miền này tham mình men chia chùm rơ bò dường rứ có sông bay thì cái đấy sọc nè sọc của về tình yêu nâng về cả làng tam phơi cài nâng máu dường chia rơ màu thế nên nâng ở chia rơ thế đó tập phê nè sọc của về tình yêu nâng rồi lột từ vén có bậc quân bạch cha nhiệt nhôm bồ tập bò để sắt mình bán bằng quốc ở về rồi lột đài nè anh nâng tới cua khơi tha về tận địa nấn cứ ắt men chỉ sạt tiền cứ chỉ song tha rồi thua đại ca được mong cài nấn là hay ắt men mục mọt đại trường riêng rồi ai giang mạch tê là tua sẽ cái đấy tục đại bậc quan tam phơi cài nấn thì nó ắt men riêng rồi sinh thàn đê hay sẽ cái đấy sọc đại bậc quan tam phơi cài nấn có ắt men riêng rồi sinh thàn đài là sau mà nó tam phơi chật nè để sau mà nó về tận địa để cài lại nâng bán cứ là sai để xa rầm nấn cứ chỉ thật tế ất thà râm chân tầy nè chìa râm đã chết tí quạt chập chân tầy nâng hay bà sân chìa râm nâng nè mân chết tí quạt chập tế ảnh ất thà râm chân cứ vịt phơ ấy tô mà nó sẽ về tình yêu cả là hay bà râm nâng cứ chìa nè mạch chọt tà râm chìa râm cần đá chân phơ ấy ổ bê khá về tình yêu nâng cả là đối chân hay về tình yêu để cả là từ tam phơi chật khẳng nông nâng điền nè về tình nghĩa đại ca lang từ tam phơi chất thằng khăn ông cứ nè tôi chưa về tình nghĩa na muối ca lang gật đói co mình men chia chùm rớ rồi bỏ dường đại tiền nè dường mình ai chơi rớ thà vô sau mình nó pe ni ập bàn tề dường chơi rớ thà vô ope kha pe ni ập bàn tề dường chơi rớ dứt thà vô tu mình nó sẽ về tình nghĩa này khăn ông pe ni cứ ập bàn tề sai hơi nở lơ à rắm hàng trái chi à rắm mình nắp bạch trái hơi nâng xăm bởi dốt tật thô nà đại ca lãng cho mùi nâng chặt nâng điện nà phụ ổi về tình yêu nâng tới chìa sau mà nó rưu cơ tới chìa tô mà nó rưu cơ tới chìa ổ bê khá nốt à sạch hơi nửa lỡ nà à rộm nâng đại vì chặt điện vì chặt chặt đại ca ruông cho mùi về tình yêu nâng ổi ca lãng chân tử được chứ ca cát lang này ốp bẹt hà cái đấy ca cát lang này sau mà nó cái đấy ca cát lang này tô mà nó cái đấy cứ mình men chia chùm rớt rồi bỏ tôi bỏ để sạch mình men chia chùm rớt rồi bỏ sạch bậc cô na mùi lại tiền là cứ miên phải cháy tạ tay ở cát lang miên à rằm mà nạp phải cháy chìa đàm nè để tới phơi ấy về tình yêu na muối cát lang tam sầm cù cát lang rồi hái to rồi lướt từ bệnh bạch chân từ nè anh nâng hái tơ khơi cua thả nè về tình yêu nâng cứ mình men chia sắt mình men chia bột cua mình men chia bò rót mình men chia sợi dây nè trâm tai chia về tình yêu đại ca lang còn nọc nè chấm nai nhẹ để sau ở rắm cứ mình miên thế còn tai miên tại về tình yêu còn nọc để sau ở rắm nè nè na chia nè mà cha về tình yêu đồng bay sau ở rắm cứ ắt miên thế nàng sự phim này sau mà nó về tình ý cát lãng nà đời xa ở rộm nắng chỉ tì quạp chất nà chẳng tới sau mà nó về tình ý cát lãng đã tụi ở rộm nắng rồi lột từ vánh sau mà nó về tình ý có tử rồi lột từ đáy nàng ruột hái chất nâng cát lãng màu khao y tiết bởi ở rộm nắng chi mà chọt ta rộm ở rộm chi còn đá từ tới thu vớ ở yếu bề khá về tình ý cát cát lãng hay bởi xân bởi ở rộm nắng chi ảnh nứt tha rộm thế ảnh nắng cứ tới chi bởi trái ở tô mà nó sẽ về tình ý cát lãng nàng hãy con cha nhiệt nhôm phật tử bò đi sát cục bay bàn đằng thả cha khô về nhiên sau ta về nhiên thiên về nhiên chi về hai về nhiên cai về nhiên ní nà cứ mình đá cá chìm muối sau mà nó về tình yêu rứ có nà mình đá cá chìm muối nằng tấu mà nó sẽ về tình yêu tề nà cha khô về nhiên sau ta về nhiên thiên về nhiên cứ cá chìm muối ốp bê khá về tình yêu chấm nai cai về nhiên cứ ai cai ruộng chấm muối sọc của về tình yêu hay nâng tóc của về tình yêu anh nâng à được chưa nè miền đây thả tua sau mà nó về tình yêu hay nâng tua tô mà nó sẽ về tình yêu đấy cứ cai nực nong mà nổ phía
tâm giang tiền. Tôi chỉ nói về tình yêu cứ miên sụp hiếp xên xên khi tràn chẳng tiền. Nên, đối chứ năng hãy, đối chứ năng hãy cứ cố bây khơi thao về tình yêu năng chưa mà đài thế tiền. Nè, ta miên tô mà nó về tình yêu năng mùi chưa mà đài, chưa bốc, chưa phẹ đi dưới, chưa xa mây thế. Nên, vì ọt miên thế. Nên, đối chứ năng nếu phê đây sẽ có đây khao cát lang mà đòn mà đòn. Nó ốp mà tha thế ở dưới rưỡi của xoa mây nâng khao. Nâng anh ấn dân mơ phí khẳng trai tới dân thạp thế ở dưới khăn rưỡi của xoa mây nâng khăn. Có bằng tay đôi sẽ có đây bất à vây cát lang tiền. Nà cứ tô mà nó sẽ về tình yêu cát lang. Nà tô mà nó sẽ về tình yêu cát rùm cho mùi nâng tố xã mù lịch chật. Từ chứ nếu bê đại miên ca xoay ở rộng đôi là tô mà nó sẽ về tình yêu nâng cứ ọt miên bổ rõ sự trầy na chìa nẹ xoay ở rộng chìa tô mà nó sẽ về tình yêu thế cứ lẽ cả nạ nây tô mà nó sẽ về tình yêu rưu có sao mà nó về tình yêu nâng cả lãng đạch đổi lại vì cả khớn lư thùng khăn đằng ruốc đằng thọ thập biệt. Nà cả khớn có mình đại sao mà nó rưu tô mà nó lư thông khăn đằng ruốc đằng thọ thập biệt có mình đại sao mà nó hay có mình đại tố mà nó đại còn tái bẩn to bị khơi lư thông khăn đằng ruốc đằng thọ thập biệt hay sao mà nó tố mà nó ai cá đắt đời lại tiền là cá đắt đời lại xế nhầm pí về tình yêu đại ca cho môi chặt khô bình nhiên sao tạo bình nhiên khiên bình nhiên chịu hao bình nhiên nâng cái bình nhiên có phần tái về tình yêu nâng à là sau mà nó về tình yêu hay nâng tô mà nó sẽ về tình yêu nâng cứ ai miên à róm rồi bỏ chặt khô bình nhiên sao tạo bình nhiên khiên bình nhiên chịu hao cái bình nhiên cái bình nhiên đây rồi luật từ hơi nâng chi à róm rồi bỏ luôn bàn mình nhắn được đó nâng ai chi à róm rồi bỏ luôn ai bàn chẳng hơi là ban chỉ khơi hơi vì ai cá tô mà nó sẽ về tình yêu chịu muối à róm đại bàn khơi nâng nè ông bà thập nấy khơi như ru còn to bị khơi hay ai khăn bàn ọt nâng đại khăn nâng khăn nâng nấy chứ khăn nâng ru bà róm nâng khăn nâng ru bà róm mình men khăn nâng chạ khô bởi nhiên để tôi tu sân nạc cách này đi nè vì bố nơi phê đai chạ khô bởi nhiên tôi tu sân nạc cách hơi chạ khô bởi nhiên nơi tiếng rồi chạ khô bởi nhiên rồi luật tự bạc hơi luật tự bạc hơi bằng to bị chạ khô bởi nhiên tới với trời châu từ đó xăm và đệ chăn á xoăn tay rồi nạ chạ khô bởi nhiên rồi luật bạc tự hơi à rõm nóng to từ đó tiết nè đòi tự phê à rõm cư rưu ba rõm nóng rồi luật tự bạc tới đòi xa à rõm nóng chi à nực thà rõm chân mà nô phía đây chi à tay tạ kê à nạ mà nô phía đây vì thay đây vì cao tràn mò tới vì chăm à rõm nâng bàn tiền nè đòi tự phê chăm à rõm nâng bàn tới vì chi à non tự rắp bạch cháy phơ ơi mà nô phía nâng cát láng chi tô mà nó tay mà đón vì bố à rõm nâng chi à nực thà chỉ là nực thà rộm chẳng à ca khăn nâng bán cứ tam rồi dễ này khởi này khởi như rùm nâng ánh tơ tô mà nó sẽ về tình yêu nâng soi à rộm nâng phụ à rộm nâng cứ chỉ à nực thà rộm còn tái tô mà nó sẽ về tình yêu mình bán khăn dù mùi này thế vì phụ nực nông phê nâng cứ miên rùm bà rộm là tam rồi dễ này nâng khởi màu tiền hãy vì bình chùn tới phụ ơi tô mà nó nâng về tình yêu nâng cạt lạc nâng lư hai khăn để khăn nâng khăn cho mùi nâng sao tạo về nhiễm rưu có khăn cho mùi nâng xùm lên tiền nâng khăn cho mùi nâng xùm lên có phần tái miên sao may khác ai khăn nâng ca lư nâng rưu ọt khăn nè lư ấy lư vô ấy chọc tới chi ấy chân tới khăn sao tạo về nhiễm nâng khăn nâng sao tạo về nhiễm để lư xùm lên nâng nè nè chừng cao tới mình khăn nâng này sầm lên nâng tế mình thấy khăn cho mũi sao tạo bình nhiên nè nè căn vô sao tạo bình nhiên nâng mau chi à rộm chân tới nè có vật tu cho mũi nâng sao tạo bình nhiên từ vì bố sao tạo bình nhiên nâng cứ chia sao tạo bình nhiên là thiệt chứ sao tạo bình nhiên nâng cứ chia sao tạo bình nhiên là thiệt cứ chia thầm mì rộm hãy thầm mì rộm nâng cứ to tay mà nô bình nhiên bằng ai đắng nè bằng ai đắng bàn chẳng nước khăn ông sẽ cái đây ní cứ lẽ cả nặng nơi phạ ra mặt tự thua nâng cứ miên tục hiếp là ớt lõn nát tiền nè vì bố huế mình men chỉ sát vì chỉ lẽ cả nặng nơi tục hả sát chạc nè chỉ song kha tự thua nâng vì miên tục hiếp là ớt lõn nát nè huế lưu xùm lên tới tam rồi dễ ca lứ mà nô bình yên càng khăn ông nâng đây vì ả sài nâng hạt tự dễ vật thổ ní
nào việc khăn cháu mau tay mà đòn tiền nào việc tu chân mau việc bật tu chân mau chửi mũi sầm lề nhé nào rứa có bật tu chửi mũi khăn nào Obama tha nơi phê đây chửi mọc đăng khăn hơi nào khiên bình nhiên đăng khăn hơi ta khiên bình nhiên nó ngập bật tu chửi mũi khăn ọt nào khiên bình nhiên nó cứ ọt bật tu chửi mũi khăn đây còn đấy bao tập phê khăn nó về chia nứt tha róm một bát tụt nằng khiên bật sát phơi ở khiên bình nhiên cả cả là đại dương hai thật thông khẩn thế đại thông khẩn nâng hai à róm nâng chi à nết tha róm việt phơ ấy tô mà nó sơ về tận nia cả láng soi à róm nâng chẳng phơ ấy tô mà nó sơ về tận nia nâng ấy cứ bật tu chìm mùi nâng nà chìm mùi nâng khẩn đại chìm mọt thông mình nâng liền nà bị phơ việt soi à róm mình chỉ ti quạp chặt hơi chẳng à sụp hiệp tô xa đại cả láng chìm mùi tô mà nó sơ về tận nia nâng việt phơ ấy chặt nâng bật tu chìm mùi khẩn đại chi à nết tha róm chẳng à tu bật tu à tu bật tu muối đó à ca soi à rắm đại chi à nết tha rắm muối nó đòi tạ để khe tam pleasure chặt năng à chỉ sắp chỉ dương rứ có chỉ nẹt đợt tây đại đợt tề nà rứ có chỉ song kha đợt thua mà giáng đại xế nhom pi sau mà nó về tận địa tiền năng cứ chỉ song kha mà giáng đại xế nhom pi sau sau mà nó sẽ về tận địa chẳng ban lẽ cả nạn này về tình yêu đi cứ lọt lọt na tiền nè việc khơi tam pleasure nè nè rứa có lư tam pleasure tự chia rứa có khăn tôi mới cha sừng kê bị cha ra nam ở nấu pe đại khăn khăn nâng tròn tại pa tam pa nâng cha khiên là bờ sát nâng pa nâng chùm móc rồi hai khiên bình nhiên cả làng nấu pe đại khăn pa nâng chùm móc hai khiên bình nhiên cả làng khiên bình nhiên nâng thông khăn khiên bình nhiên nâng viền miên hô châu mà non bay đôn đập bay mà tập ở chặt khăn đấy nè ọt thế khiên bình nhiên nâng ban hô châu ông mà thả lấy chặt khăn về về cả sai nằng bẹt đầu mình chẳng gật gần á, nà cả đã sai nằng hạ tới dựa vật thổ, mình chẳng thiên về nhiên nằng đại việt thông khăn hay về miền mà ruột prap ấy tôm nó về từ nia thấu anh thông khăn sỏi á, nà anh chui khăn đây đó, từ miền ruột vào prap chẳng đấy, vì ở đây còn tai nở pe đại thiên về nhiên nằng nà thông khăn mình lọ nằng á, mình chẳng thiên về nhiên nằng chia của sao bị ba đứa chia ai của sao bị ba. Nâng, cứ chỉ ác của sao bị bà, bảo ác của sao bị bà ác lân mân lọ nâng chỉ ác thà rõm, rưu cơ chỉ ác nật thà rõm, nâng chỉ ác nật thà rõm. Chẳng viết to nực nông à vì thay chất thông khăn nâng hái bần to bia vì chất thông khăn nâng rửa lột hái nè à sảnh nha đây vì chăm máu thả khăn nâng vì ọt lõ nó à sảnh nha nâng anh vì chi ạ năn trắp và cháy đo là mà nâu và nhiên ở cả làng hãy vừa rồi hát nó đi nó nè còn tại tốt khăn nâng chi ạ nứt tha róm vì tạ tay áo tô mà nó sẽ về tình nghĩa cả làng nè cứ mình men tô mà nó sẽ về tình nghĩa nâng tròn khăn đi nè mình men tô mà nó sẽ về tình nghĩa mình men tô xa mua là chất pi đuông nâng tròn khăn đi nơi tì na đầm bấy trăm khăn cứ mình men thế cứ à rom đại chi à nứt tha rom nâng ánh cứ tạ tay chất tô xa mua là chất nâng ôi bật tu chìa môi nâng khuôn ai anh đền nè vì bố tha chú mô tha chất đòi át tha vị chất đòi ẩm nách à rộm chúng muốn thay chất đòi ạt thá vị chất đòi ẩm nát nấy xăm và dốt tật thù chẳng miên nấy thả à rộm nâng ánh vi tạ tay chất nâng ôi tới chỉ tô sẵn mù lịch chất nà ruộm chỉ muối nâng tạ đi khiên nụ sái đáy việc đê trăm sầm ngóm cụp khả nạ chất nâng nà con mẹ cha nhật nhôm bố tổ bò đi sắp nà nâu phê để thông khăn hơi khẳng ta khơi tua tô sẵn nâng hô mau bì nà ọt tiền tua tô xã nâng hô bị này từ thế hô mau bị khăn thế ở đây có bẩn tái đó tập phê khăn nâng viêm mân lọ viêm chia bạch trai nhang ở tô xã cả làng được nâng cứ khăn nâng mân lọ cứ trời nhang ấy là về tình yêu nâng cả làng soi à rom nâng chỉ lệ cả nã tô mà nó sẽ về là về tình yêu đó tập phê viên chân thứ là
ở ban sắc xa ca ca lang này tô mà nó sẽ về tình này nắng nà sắc ca dễ tịch hệ nắng vì ca lang màu bị khẳng trói dù lạc hậu thấy nhóm mùa mai đó là đa tư thông khăn nà gà lại nâng vì khăn mình lõ nhóm khăn nhóm mặt tư lại nâng tia đấy thầy nế cứ bật can tua tô mà nó sẽ về tình này đại ca là nâng thay chỉ khuôn thấy khuôn mình trôi chặt khăn nâng nàng ca bất dân trên nè mình cho chất khăn nắng rưu cầu tô mà nó sẽ về tình yêu vì sao giả rộng mình chỉ tìm bật nà tiền nàng ca bất cứ sao tô mà nó sẽ về tình yêu nàng ánh sao giả rộng mình chỉ tìm bật nà và tới nơi về đại dân này dân chẳng à tô mà nó sẽ về tình yêu nàng vì luật bắt từ hơi rưu cầu vì nợ tiền nào vì là lột bát từ hai vận tay đại dương thì vậy tha hết nhom tròn từ cái lại năng lấy khai thông khăn mình lọ tiệt anh năng cứ đòi xa chặt năng việc cài to cài cài mối sân nhà năng việc chạm bàn mà ở tiền chẳng hay nhìn nhom put the body sát sát xa dạng này cùng nắp đằng dạng này lẽ cái nã này về tình này đại cài là dạng này năng sân xâm tới giúp hiệp này bàn nhà để tới cài là nó cho bà lang cho bà lang tiền cho bà lang phư lang tới bán khơi thảo về tình yêu nó xong bay sau mà nó về tình yêu cả đói tô mà nó sẽ về tình yêu cả đói cứ mình men sạch tế là về tình yêu cứ sau mà nó cả đấy tô mà nó cả đấy sọc cả đấy tục cả đấy ốp bê khà cả đấy cứ thua miên và cháy tạ tán ôi cả là ơn tiền là đôi chị ốp bà tha nhịp nhôm phút tổ bò đi sạch nâng là bị phía xa khá nê nê dê khá nê tớ vì trâu đoan trâu phai khá nê nực nông rương ở vầy muối rồi hái có riêng riêng tầng ọc khá nê nê nâu phê đề riêng riêng tầng ọc khá nê nâng về tình nê ấy cạt lạng tiền nè nâng từ sau mà nó về tình nê cạt lạng bằng tay bà sân ba nê dê khá nê nà rư có tha xanh tình nê thua khá nê ấy chân tớ ọt trâu khá nê đó tập phê ọt trâu khá nê nà ta về tình nê ấy cạt lạng tôm mà nó sẽ về tình yêu cát lang nấu pê đại tôm nó sẽ về tình yêu cát lang chẳng hay ban này dây tam cõi thay để nạc khẩn nâng thay dương khẩn nè ban này dây thay dương chlu dương chlu khnề cái bất vi ót miên này nạc chlu khnề đấy cứ tôm mà nó sẽ về tình yêu cát lang tôm xạ mu là chặt cát lang à say nực non cài nỉ nè chẳng hay nè sau mà nó về tình yêu cái đấy tô mà nó về tình yêu cái đấy ope kha về tình yêu cái đấy đại ca lang từ tam lời chật nè hãy chấm nái sau của về tình yêu tô của về tình yêu đại ca lang từ tam lời cài ta về tình yêu từng pram nâng về tình yêu na mũi chỉ khuôn dương đến nè miền về tình yêu na mũi chỉ dương thế nè vì ở miền về tình yêu na mũi chỉ dương thế có bẩn tay nông chỉ vất chỉ pro cả đây group area bật tiếng buồn bẩn to bị khơi lư thùng khăn đằng ruo nà đằng thao tập vẽ hơi đằng nơi thom mì ròm hơi về tình này đây bật tập tam play chất đời sau mà nó tô mà nó nâng ope kha nâng plak đô khnề nà chỉ rưỡi rưỡi men được tê tiền nè nắng à cứ khát bắt đầu khné chè rưới rưới mà đón sau mà đón tô mà đón ốp bề khà ni ấy cứ hai thảo về tình nghĩa hai thảo về tình nghĩa khẩn rồi thế này à ca sắc xa ca cùng nót đăng nở về tình nghĩa không về tình nghĩa cứ giang ni ấy tiền chẳng ca sắc xa một hơi về tình nghĩa từ tam sịch đây bật năng ấy nè con bạch cha nhiệt nhôm phật tử bò đại sát năng bàn nè chìa nè năng bàn đăng sáu ba nè lực nóng lẽ cần nã này về tình nghĩa chia anatta tiền nè lực nóng lẽ cần nã này về tình nghĩa để miên bạch cha tạ tay anh tơ cát là nâng chia anatta nè cát là hãy có luật từ bình nè nâng từ lực nóng về tình nghĩa nè đại bộ phật tử chia về tình nghĩa nụ pháp sanh sẽ đẹp bậc thầm tiền nâng xem cần ai bận dồn nè mùi chấm nai lực nóng về tình yêu nụ pháp sanh sẽ đẹp bậc thầm.